padang bakasih cinta nan tumbuh sama kita jago raso di dada mungkin kambang balabia mangko denai baharok labia dari pambau raso di dada mungkin kambang balabia mangko denai baharok labia dari pambau. Tapi dek malang nan sekijo mato datang orang marang gue genggaman kita mungkin inyo bakanda atenan ado tali pamutui di bawah orang ketiga. Raso bakalam den di dunia nanko raso matahari tak kunjung tiba mbak itu bana garanya nan kayo rima di tangan nyokukui jual nanden tangi ikan bukan adia bapali nanden ranuangkan bukan cinta indah jadi basandi tapi mangalama bana kawan balante angan mungkin ulaban sainan basali muncul mangkonyo saya pandangan orang adi-adi bimbingan orang benarilakan asa jam untuan di badan dan dibandingkan. Tapi dek malang nan sekijo mato datang orang marang gue genggaman kita mungkin inyo bakanda atenan ado tali pamutui di bawah orang ketiga. Raso bakalam den di dunia nanko raso matahari tak kunjung tiba mbak itu bana garanya nan kayo rima di tangan nyokukui jual nanden tangi ikan bukan adia bapali nanden ranuangkan bukan cinta indah jadi basandi tapi mangalama bana kawan balante angan mungkin ulaban sainan basali muncul badan mangkonyo saya pandangan orang adi-adi bimbingan orang denarilakan asa
ajan